kuwaombea viongozi wetu, kwa namna ya pekee Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake wote, ili waendelee kutimiza wajibu wao kwa hekima na busara, sawa sawa na mapenzi yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya malikal mulk tu'til mulka man tasha, tazul mulka man tasha, wa tu'izzu man tasha, wa tudhillu man tasha, biyadikal khayr, innaka ala kulli shay'in qadir. Nas'aluka ya Allah biismikal murtafa' alladhi a'tayta al-mushrika wa alhamta li asma'i anbiya'ika an tu'tana khayra wal barakata rizqa tu'da bil faqra innaka antal hanan al-manan al-wahhab al-bar al-razzaq al-fatah al-basit al-jawad al-kaf al-ghani al-mughni al-karim dhul fadli wa ni'ma wal karam. Nas'aluka ya Allah bihaqqika wa haqqi haqqika wa bihaqqi judika wa karamika wa fadlika wa hisanika ya qadim al-hisan ya man hisabuhu hisan ya malik ad-dunya wal akhir ya sadiq al-wa'd la ilaha illa anta subhanaka inna kunna zalimin. Nad'uka ya Allah, nad'uka ya Rahman, nad'uka ya Barur Rahim, nad'uka bi asmika al-husna kullaha ma'alimna minha wa ma lam na'lam an tarhamna turzuqna rizqa wasi'a mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa bi rahmatihi ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad nabiyyi wa sallam. Amin. Taifa letu nyuma Taifa letu nyumbani kwetu, tumepewa na Mungu fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa kindugu, utu wetu